Diaspora irasinzira. Twongeye kubaramutsa kandi dutewe n'iteka yo kuganira n'umuntu akomeye, ntidushobora kumuvuga izina. Mbega mushinga ntahe, urashobora kugira umwidondoro kugira ngo tukumenye? Bo je nagira wampamagaye unzi, ni Samuel Ndayiragije, Umurundi asanzwe aba muri Amerika, kuri igihugu ciwe, arongoye abandi ku isi mu rwego rwitwa Diaspora Ndundi ni. Mbega ibi bikorwa twabonye byari ibikorwa bidasanzwe, mbega mwebwe mwabyakiriye gute canke mwabibonye gute? Ibikorwa vyagenze neza. Uno munsi abantu baba muri Amerika baramutse bishiraho inzego, tuba twaje gutera iteka kino gikorwa. Mwabonye ko userukiye igihugu yari ngaha, Abarundi bava mu ntara zitandukanye bari ngaha, bitoreye indongozi ku mugaragaro. Amatora yagenze neza, aho bonyene bavuze bati: "Nk'Abarundi tugomba twiyubake, twongere tuve mu njyane twaciyemwo, twubake imiryango, ingo, amakominote, Diaspora Ndundi ikomere muri Amerika." Hanyuma baje ku muvuduko udasanzwe wo guterera mu iterambere ry'igihugu. Nkeje rero abatowe, nshimiye bose bitavye, nshimiye abaterereye. Tuvuga tuti abafise agatima ko kubaka bakomeze, hanyuma bataravyumva tubasengere, dukore cyane kugira ngo ibikorwa Abarundi baba bariko barakora bo nyene bibahe iteka. Mu majambo make rero, abantu baba muri Amerika babibonye, abavuye mu ntara zitandukanye, abatowe bavuye mu bihugu mu ntara zitandukanye, bagize urunani rushasha uno munsi. Nibaza yuko ejo ibintu bigiye gufata inzira vyateza gufata. Ndumva ntitugutevya. Akajambo ka nyuma, abifuza gukora ivyo bikorwa, mbega bobicisha he, bobigenza gute, bokwiyunga gute, vyogenda gute? Abarundi bose baba hanze y'igihugu cyabo bari mu muryango witwa Diaspora Ndundi. Mu gihe amaze amezi 6 bari inyuma y'igihugu cyabo, nahabo bo guhitamwo kuba Abarundi b'umutima bakunda igihugu cyabo bakagikorera, kuba Abarundi banyotewe ubumwe bakabugwanira, kuba Abarundi banyotewe iterambere bagakora amaboko mu buzi bagakora, canke bagahitamwo kuba Abarundi bo mw'ibarabara, canke bagahitamwo Abarundi baba Abarundi bataco bashika mu buzima. Nibaza ko ari vyiza yuko Abarundi bose bumva neza yuko urugamba ni urwa twese, kwiyubaka, gukorera igihugu, guharanira inyungu rusangi ku Barundi bose aho bari hose, kugira ngo twiyubake, kuko turi muri diaspora idasinzira, diaspora yunze ubumwe, diaspora y'ibikorwa. Reka tugushimire ku iteka uduhaye. Merci. Ngende fotora agapica. Merci. Go ahead. One, two, three. Bam. Done. Good. Bye bye. Mwakoze. Diaspora irasinzira.